Have you ever just looked at someone and say, so this is what love looks like? Iyak ka man dyan. So, pain mo lang. Kit lang na. Ganun. Oh. Oh. Yak-yak ka na. Yan. Sit kasi. Sit kasi. Sit na muna. Oh, sit na. Sit na. Sit. Yan. Oh. 1, 2, 3. Jack. Ha? Pubuy ako na. Kaya ikaw na. Kaya sit ka dito. Dali. Sit. Kika. Sit. Halika na dito. Song. Sit ikaw dyan. Sit na. Sit. Sit. Yan. Sit na. Ito ate ka muna. Ganon. 1, 2, 3, go. Ito na ka. Ay, gatig ba na ito?